Lơ̆m tơdrong roi gia lai sơ̆ păng dang ei, khul pơm phim nhôn truh tơ trong 25 wih tơ tơring tŏ păng ang, Krông Pa wă bơnhen lăng rim tơplih 'nao đơ̆ng năr đei dơnâu mong đak iam hlah. Dơnâu mong đak iam hlah 'bơ̆t să Iam Hlah apŭng Krông Pa, minh dơnâu mong đak tih kơ̆p pêng, đei pơm lơ̆m sơnăm 2022, ăn tơmơ̆t yua iŏk lơ̆m sơnăm 2009, sơđơ̆ng păng pruih ăn kơ kon pơlei rim să Iam Hlah, đơ̆t 'băng Chư Gu, Chư Ngọc, Phú Cần, păng thị trấn Phú Túc. Dơnâu gơh mong hloi 54 mét khối đak, kiơ̆ chih chơ̆, gơh pruih ăn 5150 hecta. Trong drâu tơm đei 16 trong kơjung, hloi 17 cây số, gơh tơmơ̆t đak hloi 4,13 mét khối lơ̆m minh jei, kênh cấp 1, cấp 2 kơjung hloi 69 cây số. Anih chih chơ̆ đơ̆ng dơnâu đak đei 5150 hecta, lơ̆m 'noh hla 'nhot gơh pơro đei 3500 hecta, oei pă 1500 hecta gơh pơro đak 'băt pơsăn. Dang ei mơ̆t hlôi đei yua iŏk đei 560 hecta, eh kơ 'noh gơh pơro ăn hla 'nhot ăn kon pơlei pơm jang lơ̆m tơring. 'Bơ̆t tơring tŏ phang ang 'nâu, rŏ năng ưh kơ đei bu hlôh păng 'bôh rơđah rim tơplih, rơđah lơ̆m pơm jang đơ̆ng kon pơlei, jô̆ đơ̆ng năr dơnŏ anih Iam Hlah tơmơ̆t pơm jang, thoi kơ 'bok Đinh Xuân Duyên. Pơgơ̆r phŏng choh jang mir 'ba păng atŏk pơlei pla apŭng Krông Pa, bơngai hlôi 36 sơnăm tơguăt păng anih bơtho choh jang apŭng, mă kơloi tor krong đak pơjing đei 250 cây số 'ba đak truh chŭn, dơnâu đak Iam Hlah hlôi tơgŭm ăn kon pơlei sơđơ̆ng lơ̆m choh jang, rơih rim adrĕch 'nao wă pơm jang kinh tế. Phát triển kinh tế. Sơ̆ ki tơring 'nâu mir pơtăm tih să, tơdrong băt hlôh đơ̆ng kon pơlei kư̆m đei 'bôh rơđah, sơmă ưh kơ đei đak kơna akŏm đơ̆ng đak Mi, truh dang ei mir pơtăm 'ba đak đơ̆ng kon pơlei đei 50 klah rĕng, yua iŏk đak pruih, eh kơ 'noh păng rim anăn hla 'nhot kư̆m akŏm đak pruih, thoi hlei đak Mi kơtao hla 'nhot tuh tơ rim anăn păng 'long sa pơlei, pia mơkai hlei thu iŏk đơ̆ng kon pơlei tŏk kơjung. Khi công trình thủy lợi đã hoàn thành đưa vào sử dụng thì bà con nhân dân cũng đã 'Bơ̆t dơnŏ anih pơm keh đang, tơmơ̆t yua iŏk lei kon pơlei pơtăm 'ba đak 'băt pơsan păng pơtăm 'bôm 'blang kơtao, kư̆m đei yua iŏk đak đơ̆ng dơnâu đak lơ̆m sah păng pruih ăn mir pơtăm đơ̆ng kon pơlei. Đơ̆ng đei dơnâu đak, kon pơlei pơm jang sa sơđơ̆ng, mă kơloi kon pơlei adrŏng kon kŭng, kon pơlei hưch hanh 'bơ̆t đei đang teh đak, đei wei lăng păng wang tơgŭm truh sah, pơma kơdrô̆ apŭng Krông Pa pơma jơnŭm. Đei đak rơngơp tơdrong pơngot rơwet, 'net 'net chŭt tŭk, lơ ŭnh hnam 'bơ̆t rim tơring lơ̆m apŭng Krông Pa hlôi pơ̆n pơm kiơ̆ khoa học kỹ thuật lơ̆m choh jang, răt tơmam tơrăm sơđơ̆ng ăn choh jang atŏk kinh tế ŭnh hnam, kơdrô̆ 'bơ̆t tơring cách mạng, sah đơ̆t 'bang păng rim sơnăm jê̆ 'bơ̆t âu. Kơsô̆ ŭnh hnam tĕch mơdro gơh gei lơ̆m tơring kon kông kăng tŏk, truh dang ei jơ̆p lơ̆m sah, đei 40 ŭnh hnam pơm jang tĕch mơdro gơh gei, thu iŏk đơ̆ng 200 truh 500 triệu, lơ̆m 'noh kơdrô̆ ŭnh hnam kon kông, đei 30 ŭnh hnam. Yua đei dơnâu đak Iam Hlah kơna jơnă arih kon pơlei dang ei hlôi tơplih, ŭnh hnam kinh tế sơđơ̆ng, kơna tơgŭm ăn kon pơlei, pơgơ̆r ăn kon pơlei rong rơmo, pơtăm 'bôm 'blang kơtao, pơtăm 'ba, inh tơchĕng, jah bu kŭng adrin lei kinh tế gô atŏk. Pơma tơgŭm ăn Ủy ban nhân dân apŭng apinh kơ̆p kơpal, apinh char trung ương yua iŏk, rim kơsô̆ jên tŏk iŏk mă 'bar dơ̆ng, kơsô̆ jên tơklep lơ̆m pơjing pơlei pla 'nao păng rim tơdrong jang tơjur tơnuh, tơdrong pơm jang atŏk kinh tế xã hội tơring kon kông, păng tơdrong jang sơđơ̆ng rim dơnŏ anih, đơ̆ng jên char păng lang să, glung hơbŏng thong đak wă đei đak pruih ăn mir pơtăm, mă 'bar dơ̆ng gah pơm jang, lei pơma tơgŭm ăn apŭng hơmet, tơplih rim anăn 'long pơtăm, gơh pruih đak păng wă yua iŏk, ưh kơ sĭ pơtăm 'ba 'bôm 'blang mă oei, pơtăm 'long sa pơlei atŏk thu iŏk, lơ̆m minh mir choh jang. Bố trí chuyển đổi các cái cây trồng mà có Đak đơ̆ng dơnâu đak Iam Hlah 'net 'net tơgŏp chŭt tŭk pơngot tơjur rơwet lơ̆m rim pơlei 'bơ̆t bri teh phang ang Krông Pa, tơdrong hưch hanh hloi, 'bơ̆t rim tơring pruih đak dang ei đei 'bar să Iam Hlah păng Phú Cần, hlôi keh đang pơlei pla 'nao, jơnă arih kon pơlei phĭ tơnŏ păng hiôk hian, Krông Pa tơring đei dơnâu mong đak Iam Hlah tơbŏk tơplih 'nao, atŏk tơiung kiơ̆ tơmơ̆t hơdoi lơ̆m char.